Beth fan Lloyd Dobson ydw i, a dwi'n myfyrwraig yn Ysgol y Gymraeg Prifysgol Bangor ers 2015 pan eisiau benderfynu gadael swydd llawn amser i ddod yma. Mae astudio yma'n sicr wedi rhoi cyfle i mi edrych ar darddiad a hanes iaith, cywirdeb a rheolau iaith, ond ogystal â chael ynghyflwyno i weithiau chi o feirdd a chenorion. Mae dilyn cwrs yn y Gymraeg yn sicr o agor drysa bod hynny ym myd addysg, cyfieithu, golygu, newyddiaduraeth, cyfryngau a llawer mwy. Efallai ewch amdani.